I'm saying this on live TV. What? No, put that thing down. Let me address. What type of stupid question is that? What type of stupid question is that? Hey, Kayode, wetin make the question stupid? Because say you don dey too used to journalists wey be say dey lick your yansh, wey dey do ass licking, wey dey carry portfolio follow una. So dem no suppose dey ask una tough question. First off, in case you no know, journalists suppose ask you stupid question. Na how you answer am, na im matter. Do you know who you are talking to? Bank, I will not take any questions from this man. Kayode, calm down. Whether you take question, you no take question, who you be? Even Jagaban, dem dey bankroll am. Even Donald Trump for election campaign, so dem dey bankroll am. Even Bill Gates, people dey fund e foundation. Who you be wey dem no go bankroll you? They ask you question, answer the question. Which bankroll? For to do what? Who can give me money for anything? Who do you think you are talking to? Kayode, you just say who can give you money for anything. Kayode, but you be Yoruba man. Swear by Ogun. Swear by Ogun. Say dem no dey give you money. Swear by Shango. Make Shango fire burn you, turn you to make you black pass Fashola today. Say dem never give you money for anything. Dem never give you money wey be say you no work for. Dem never dash you money, or dem never give, who be who can you be God? Even God sef, dem dey give am 10%. Pastors dey chop am. I don't want to take any questions from this man. I could see from your face before you got here how stupid you are. Don't ever talk to me like that. Who do you think you're talking to? Hey, Kayode, if you see from e face say e dey stupid before e come here, and you say allow am come that table, come ask you question, you are stupider. In short, you are stupidest. Because I know say the way una dey work, wey una be politician so, una dey screen people. For your mind, this na group of people wey go ask you question, wey go make you shine. And let me advise you, the question they ask you no bad. Who dey bankroll you? You no answer the question. Answer the question. You think that I'm one of those ones you'll be from who? From how? When? Where? How? You have a small mind. Very small mind. Don't judge me by your own standards. Small mind. You say person get small mind. But the way I look the thing, oh, with my gbejero eye. No forget say I dey do my hand like Brother Shaggy. And your mind na small. Because if to say your mind no be big queue wey face toilet, if to say your mind na duplex, you for fit accommodate somebody wey no dey reason in line with eye service. The truth be say all your life you dey used to eye service journalists. I no blame you. Na so they pet you, they ask you question wey dey make you dey feel good. This question na the best question wey anybody don ask you, but I've been in politics since 1990. I'm not one of these politicians you think will just come. I've been locked up how many times by this government? Suffered. I've been persecuted. Unlike most of the politicians you follow for brown envelope, you. This na the place where I go take disagree with you. You've been persecuted. If anybody na Nigerian, they born the person for Nigeria here. Anybody wey they born and grow up for Nigeria here have been persecuted one way or the other. Your persecution, e carry you come the level where you dey so. We all were born in depression, oppression, and suppression. No dey come form like say you be Jesus wey carry cross from Owerri to Calvary. No be you die for cross for us. So no dey make am look like you be persecuted, you be this, you be that. My friend, go sit down. Say worry you. Talk anyhow like say na you born Jesus. Don't ever judge me by that standard. I spend, I don't take. And I'm not a poor man. I've never been and I will never be. Once again, you just lie. You spend, you don't take. Anybody, and I have plenty friends with the Nigerian government, so I no dey plan to offend them, but anybody wey get appointment for Nigerian government dey take. Because if you no dey take, aviation industry under your ministry, we know how bad our airports be. If I fly go abroad, airports be like heaven. When I dey come back, the heat wey dey dey the airport, and you be aviation minister, you spend, you don't take. And then the budget money for your ministry, you spend, you don't take. All those money wey you dey spend, we no dey see wetin you dey spend am to. Are you spending it for yourself, your girlfriend, and your cronies, or you spending it for the work wey dey? See, Kayode, if Bob Marley say you can fool some people sometime, but you can't fool all the people all the time. Oh, no, no, let me see. I get your file. Oh, no, let me open am. Oh, don't warn yourself. Respect yourself. Respect yourself. I dey tell you now, respect yourself. Because I no be that small boy go tell you say calm down. You no fit tell me calm down. I no tell you calm down. Oh, don't warn yourself. I'm sorry, that was deeply insulting. I don't often get annoyed in press conference. I've been doing this type of thing for many, many years. Don't you ever make that kind of suggestion to me. Bankroll who, a former minister, a lawyer? Don't ever try that with me again. Oh. Don't, please. You see me well. Don't ever. All right? I have a short fuse. Okay? You know say since Kayode, you just dey call this boy stupid, just dey talk, dey talk, dey talk, dey talk. I no too go school. Na poor man pikin I be. My papa rich, but my mama poor. My papa quick die. So let's stay with that first. How do you explain you saying you don't easily get angry and you have a short fuse? I will not forget, May this year, for Zoom meeting, you call somebody stupid again. That man, the way I take look the man o, unless maybe as e dey London, he dey suffer. But the man wey I see for that Zoom meeting, e look like somebody wey senior you. You get respect at all? You just feel sha say as you dey, na you be Alpha and Omega, or na you be archangel. Everybody suppose dey respect you. Nobody fit question you. You be untouchable. You see, those kind people no dey go into public office. Those kind people dey make their own money like dem Bill Gates, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, Warren Buffett, or Jack Ma. Those kind people dey show working. The only time wey we know you na political circle. You are a public servant and people get right to ask you question. See, e get one thing wey dey for Bible. Bible talk say anger rests in the bosom of a fool. I no call you fool o. I just dey tell you wetin dem write for Bible. Stop to dey call people stupid. No be me talk am, na Bible talk am. Abeg, Mr. Short Fuse, NEPA staff, I will buy you ladder. Well done o. Though. Very rude. It's not the standard of Daily Trust at all, and I will report you to your publisher. You went from NEPA staff to be a reporter. You report him to the publisher. So that when they sack him, you come dey for your gate, dey beg you money like blind Bartimaeus, abi? Or that cripple for Beautiful Gate for Bible. Kayode, let me tell you, and this one, no be only you I dey tell so. And I sure say I go do another video for the matter. Listen, you and all your cronies for Nigeria wey like to dey talk say dem go report journalists to their bosses. Well, dem do that for me when I dey Brila for 13 years. E no change anything. I be my own boss now. Watch out for the next video. I'll tell you my mind.